otro lado. Hola. Hola. Estamos casi al lado de la cascada, estamos casi todos mojados y una sensación súper heavy. Es como una ducha gigante, pero es algo así como que te entra al alma, es un agua purificadora. Así que con esta agua que nos roció vamos a tener buena energía para todo el año y se la vamos a transmitir a ustedes, nuestros seguidores. Nos dan like y nos vemos. Somos la familia Loyola y